kus jalutad? I'm free! Vabadusse. Meie teed lähevad siin lahku, ma olen sinna poole. Okei, ma olen teisele poole. Ma ei tea, kas see õige võtigi on. Aga meil on üks vägev pill siin. Nii kaua, kui me sinna jalutame, ma panen teile klipid, kuidas see pill tõmmati traktoriga põõsast välja. See on maailma lõpust toodud pill. Nüüd ta on jõudnud pealinna vurlede kätte. Ja kuule, see on päris hästi säilinud. Ma seal koha peal vaatasin. Paar kohta on halba. Siin võres on väike auk. Aga selles mõttes ta pidi töötama. Kunagi töötas. Tõmbame ta tuppa. Vaatame ta üle. Ja ma arvan, et sellest saab kellelegi üks hea unikum projekti auto. Vaatame, millega tõmbame. Paeton, anna mul paeton. Tahad hea autoga sõita või? Davai. Volkswagen peab Volkswagenit, see on õige. Meil lüük ots minna. See on küll õige võti, jah. Houston, we got a problem. Yes, Houston, we have a problem. Oota, kas ma jätsin need Iveco peale need võtmed? Lähme otsime võtit, see pole võti. Mille võti see on võitus? Few moments later. Katse number 2. Ma leidsin Volksumärguga võtme. Aga kas sellel aastal oli piuks alarm või? No vaata või? Käima läheb. Ongi, süüdet keerab. Ei käima ta ei lähe, ta minust oli lakut peal. Vaata jätata, see on pöörde ja tahomeetriga pill. Siin on tuled ja viled. Käigu allik. No nii, katuse luugiga. Natuke hallitame, see ei ole hullu. See on roisk. Rolli võib tööta. Pidurid on või? On. Midagi on. Pidurdab. Luksuspill. Vaat, 5 käiku. Kui Martinile meeldivad ilusad 7 seeria BMW-d, siis Karelile meeldivad ilusad hallid Volkswagenid. Neil kõigil on omal väärtus ja see on erimudel ja Pacific, mis sinna saad surfilauaselt pagassi panna. Pinstrive'id on peal. Huvitav väritud ja kleebitud. Selle auto hind on jällegi nagu nii selline, et imelik oleks ei öelda. Vampiro mürtsi mingis vääringus. Ma panen selle hinna siia. Fänn andis on tervitused sinna Tartumaale. Ja ma maailma lõpus tõin sellega, ma käisin Mariga seal romantikat tegema, mingis hangaste või mis loss seal. Ma ei tea, mingi mõis või loss on seal, kus mingi pulma tehakse kogu aeg. Transport oli kallim kautis ja? Võib öelda küll, ma ei tea, palju see buskütet võttis, aga enam vähem, mul on mingi tabel, paneme kõik kirja. Aga näed, see võib olla botaaniku sõbrale. Kommenteerige, mis taim see on. Siin kasvab juba elu. See auto teeb uut elu elule. Aga kõige suurem probleem selle autoga on siin. See üks uks. Ma ei saa aru, kuidas saab üks uks ära mädaneda. Niimoodi, et kõrval on nagu jumal hea, vaata. Nagu. Jumal okei on see uks, ta on must, on ju. Ja siis kõrval uks lihtsalt mädaneb ära. Ja ma ei tea, mis selle mädandamise käigus on veel juhtunud, Karbiga kaasa võtnud. Kas seda kunagi ühest kohast remonditud või? Ämbliku võrgud on auto, siin on ikka elu, on ju. Vaata, keegi on ühe mingi vale kruvi kuskilt august sisse keeranud, siis on hakanud mädanema. See on õige kruvi, see on factory kruvi. Aga lihtsalt nagu jumala lambi koha pealt on mingi värk juhtunud. Ja ka nüüd vaatame ülejäänud autot. Kui me arvestame seda aasta arvu, siis nagu kõige hullem ei olegi, vaata, kui see nagu need tänapäeva autod ei jõua nii kaugele, lihtsalt need enne mädanevad või surevad ära, vaata, elektroonika kõik asjad. Aga siin nagu see ongi, selle koha pealt on nagu veepunn on puudu ja siit on nagu pehme natuke. Aga tõsta saab, kõik on hea ja kas mu silmad ei peta. Vaata, siin on originaalkatalüsaator all. Ma arvan, siin selle auto väärtus peituki kõik. Võtame ära, tule vaata kinnitusi. See on kokku, tähendab ära mädaneid ja kunagi keevitanud 2 seda kokku. Aga lekkeid ei ole. Aga kui ta käid ei ole, ma ei tea, mitu aastat, siis ei olegi lekkeid. Oota, aga Õli on sees? Kas me saame ta käima, on küsimus? Jaa, ta väidetavalt sõitis ise sinna, kus ta oli pargitud seal nõgestes. Nii et vaatame lihtsalt esimese asjadega, see mootor käib ringi, käsitsi.
nagu nalja ju. Tahab ise juba käima minna. Nii. Mis siin on, bensukas või? Muidugi. Siia topkat. Start, fluid. Kus see on? See on bussis vist. Kõik on peeneks lastud. Vaata, näe siin. Ei. Tire repair, no repair. Ma tõstsime vist viimase bussis, bussis kulutasime ära vist palju. Kulutasime. No jälle cleaneriga saab ka teha, aga tegelikult on olemas pehme moodus. Engine start fluid, MB quality. Vaata, aku on peal, aga aku ei tee mitte midagi. Keegi nõu selle filtri kopsiku ära varastanud. See on nagu jumalt tüütu leida. Vaata, kas sealt ei ole ämblikud siis see läinud. Mingi elu või? Vaatame korra. No tundub, et ei ole vist, ei ela kedagi seal. Nii, järgmisena tuleks vaadata õli. Ära sa märgina, õli on maksimumis ja vaata, ongi ilus puhas tegelikult, no kuldne. No miks ta ei peaks käima minema? Kuidas see Britsung siin töötab? See oleks nagu karpaga mootor, siuke tunne. Ongi nagu mingi pool karpa, aga ta ei ole karpa, vaid see on monopritse on selle nimi. Ühe sellega peasti, kes... Kuule see hammas, ma arvan, ühe käiviti elab ikka üle. Vett on seal natuke vist on. Klaasipesu on täis. No mis teeme siis? Teeb pauku või? Mul sul üks lahendus pakkuda. Oho. Näe. Ma vaja nüüd. Veitikas tööd. No. Pult on ka. Muidugi pult töötab. Puldil on ka patareid. Immo peal, et keegi seda varastada ei saaks. Kas nii vanel autol on immo keegi peale teinud? Oota, kas seal puldi patareid ei saa meil vahetada? Kaks, soovib. Meil on kruikat. Nii, see ei. Meil on midagi vaata. Teine sahtel. Kuskil veel. Siin kuskil ei ole. Nüüd oli ju teil võnnik. Äkki leed läbi. Nii. See on mingi patavänku, vaata. Vaata, kas ta niisama teeb nüüd midagi. Kuule, kesklukku hääl käis. Kesklukku töötab isegi. On jah? Isegi tuleb lüngu või? Vaid jälle ära rohkem mängida, vaid pane käima nüüd. See käima ka läheb, ma ei veel ei tea, mis välja siin veel saab. Võtad topkat ka või? Äkki läheb ilma alus? Või kütuspumpi töötab? Ei kuule küll midagi. Kütusepumpi töötab. Ei, see tuleb jagajaga üle vaadata, et seal ei ole seda ühenduse probleemi. Aga on seda ühte küünalt, vaata, mis on see. Seda naator on. Aga sa matsu jagad või? Ma jagan matsu, See rootor on ilus või? Tutikad ju. Ongi. Vaata, see on ka siin veel. Noh, originaal vahetükk. See käib sinna rootori all tegelikult. Paneme alla või? Paneme rootori alla nii nagu käib. Nagu päris. Mingi sälk oli siin, mis hoidis kinni seda. Nii, oota, laseb õhuks puhtaks ka. See on tehase koht on see. Tegi küll sädet. Tegi küll, jah? Ilus see oli ju. Säde on? Kütus pole? Seal seda siibrit saad ise liigutada. Jah. Pane. Oota, mul need paelad ripuvad, oota. Nii. Töötab, aga kütust ei ole. Säde on, õhk on, kütust ei ole. Kütus on, no õhufilter on must, vaata, umbes. Sellepärast ei tööta, ma arvan, et õhk ei käi läbi siit. Bluetooth tööndus. Aga vaata õhufilter alla, kes seal elab. No ei ole, Mikke Maus on oma pesa teinud siia jälle. Tal on siin erinevad kuradi, vaata, toad on magamistuba ja
köök ja elutuba ja siit läheb ratatouille, läheb siit sisseles, kui kollektori peal on saun kutil raisk. Hästi elame, noh. Kompleks. Nii, aga vaata kütusepumpa põhi all. Teeme klopal-kapad all äkki või? Siin korpuse sees elab kütusepump. Võtsime pistiku lahti, lasime siia pumbale otsavoolu peale, ta ringi ei käi. Ta ei hakka tegema võtid teeb tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk, kui vool tahad. Nüüd ma leotangi siin seda. Panin juba likku. Kõik asjad siin, pollid. Äkki saame niimoodi ära renoveerida, et võtame lahti. MB Quality. Rostluus. Ma olen kunagi näinud seda märki, aga ma ei ole kunagi süvenenud, mis siin peal on. Kas see on koer või? Nagu on 4 käppa ja saba ja hunt või rebane. Mis see on ta kindlus või? See on vesi või? See on luuk või? Kas te teate, mis see on? Mis rühmituse sümbol see on? Oota see, Google ütleb. Muidugi ütleb. Mul Samsungis on ka see, et ma teen pildi ja siis ta ütleb ka. iPhone'il on ka või? Moodne ajast või? Kuidas ta nimetad? See on Google feature. Google Lens on see. Davai, Google Lens, ütle, mis see on. Wolfsburg. Ongi Wolfsburg või? Wolf on see siis, on Wolf. Hunt. Hunt, jah. Hunt lambanahas. Coyote on siin kirjas. Ei, hunt lambanahas on. Volkswagen, Wolfsburg. Ehk see on mingi see linnavapp äkki, kus autosid toodeti. Vaat seda. Oi. See on Jetta Wolfsburg Edition, mis on siis special trim lever of the popular Volkswagen Jetta compact car. Ehk sul on special trim siin. Kuule, Google seda ka vaatab, selle kohta ütleb siis. Kui see on Volkswageni special, mida tähendab Pacific? Vaata, see näitab autol on originaal, see värv kõik peal, vaata, kui triip on alles. Vaata, teisel pool huvitav. On, teisel pool ka triibud alles, Pacific. Ja ma räägin, teisel pool ei osteta uksed. Ma ei saa aru, mis värk selle kanna. Tuul oli valet poolt. Tuul oli valet poolt, jah. Ja kui ma vaatan pagassi ka, nagu siit on nagu jumala hästi säilinud. Isegi need amordi kannud, kõik asjad on olemas. Pacificust ei saanud aru, ta lihtsalt näitas teiste markide samasugused asju. Aga kirjuta Volkswagen Pacific meaning või? Vot see on midagi huvitavat. See on ülevaatus. Ülevaatus, autobahn. Nii, astuge siia Wolfsburgi. Siin on mingi see Armini snuffi tehas või ma ei tea, mis värk siin on. Käetugi on, oleb vait kui on. Aastal ma ei tea, mis. Riplagi, katsuluuk. Selles Pacificuga öeldi, et treated as a special edition where there is nothing special about it. Lihtsalt special edition, milles ei ole midagi specialit. Volkswagen vana trikimees. Sulle see jättis tüüpi sisse. Pillid tuleb, vilguvad. Kuule, kui me siin oleme juba. Mootor ja tule jaoks on eraldi kollane tuli või? Ma ei teadnudki, et see mootor mingi juhtaju on. Kuule, see on väiksem läbisõit, kui sellel 7 remmil. Kui vaatas, tuleb põled või? Eest põlevad? Jah. Täis tuled on isegi. Ohukad on või? Jees, ülevaatus valmis. Ära seda tee, see pritsib otse maas. Ahah, klaasipesu ei tööta. Vähemalt üks pump töötab. Pump on, aga toru lõpeb täpselt paagi kõrval. Tundub, et homme saab valmis. Homme saab sõita, ma võtan plussklemmi maa äkki ja kõige hea. Suur auk on seal. Võtsime pumba välja, plastkorpuse seest. Paak ise on siin, on ju. Ei olegi paagi sees pump, vaid on eraldi koos filtriga. Ja ma mõtlesin ka, et mis asi see on siin, miks see niisugune kolakas peab olema. Aga kuule, see on juba aastast 89 võidusõidu auto. See on põhimõtteliselt vahepaak. Seal hoitakse kütust, kui sa kurvis hullama lähed, et kütus eest ära ei jookse. Vanal ajal teati juba, et nii võid klapid ja kolvid ära sulatada. Ja sellepärast ongi selline vahekopsik, seal on hästi palju kütust sees. Näete, soel oli natukene, oli mustust ja pump ise on nagu ka näeb peaaegu väljast hea välja. See, mis paagi sees on, seal on paar rooste kohta, aga see oli väljas. Karv puhastab lihtsalt ja pump on kinni. Panime otse voolu peale. Siit Boschi akust. Tõk, liikuma ei saa. Vaatame, leotame natuke, kas on lootust või tuleb teha massive investeering, umbes 20-30 eurot ja osta uus pump. Nüüd Marile klippi saata. Kuidas ma koristan? Meil lihtsalt kodus pole nii head Boschi tolmuimejad, vaata, et millega koristada saaks. Meil on see varre otsas, on ju, see robot MT Shopist ostetud, sõidab ise mööda korterit. Ai, robotit ei ole enam.
see oleks vanadus surma vist raisk. Mario ise käsitsi laskma. Aga vaata seda iludust. Ütle nüüd, et see auto ei ole hästi säilinud. 798 aastal vuras see autopaanil piire. Bam, 7000 või palju see läheb. Vaata, kus see punane on? 6,5, 6200. Esiklaas originaal, näe, vahetamata, klepsid peal. See on väga tähtis mingitel inimestel, et ta oleks original. Ma midagi ei puutu, ma teen puutuk lihtsalt. See on mingi salapanipaik, vaata, sul on siin lahter, salapaik, vaata seda. Manual, kõik on manual. Mis sul omal ajal vaja oli? Tuled, kojamehed, ongi mingi pööre, tempi kütust, tagaklaasi soojendus, udutuled, ventisoojendus, klaasi peale, käik, käsipidur, automaak. Ja see on juba katsuluk on luksus, see on juba üle liia. Parda tšokki, oota, pole vaadata. Katseluuki avadagi julged või? Pigem vast jääb see uuele omanikule. Jääkrabits. Unboxing. Seda tööriista. Mõne seda ma ei tea, kas saab tööriistaks nimetada. No saab ikka, kuidas kellegi jaoks. Mõne jaoks niisama aksessuaar võib-olla veranda peal uhke villa ees. Teistele, meiesugustele tööriist pesemiseks. Ja kõige tähtsam asjad, manual. Nii, tule välja. Kiles ja puha. Tule, aga siin on mingi päris palju aksessuaare kaasas. Mitu seda parri see välja annab, peseb selle auto kuradi sõjaauguliseks või? Max Pressure 160 parri, 600 liitrit tunnis, 24 kilo. Ma näin, tõmbas higistama kohe. 2000 vatti. Oli vast see autopesu, sihukest pesu pole ammu teinud. Nii, puhtaks pestud, siis see pumbaga jamas, pumpa liikuma ei saanud. Seda töödeldi ja tehti igast asju, leotati siin vannides. Pidi ostma kalli raha eest uue pumba. Kust meie enamus varuosad tulevad, on see loomulikult trodo.ee. Sihuke veebileht on olemas ja väga lihtne kasutada. Paned autonumbri sisse, aitad otsi. Siis millega võib alt minna, tehke endale hästi selgeks, mis tüübiga mootorid teil on või vaata, vahepeal pakub erinevaid kereversioone. Karel on sellega alt läinud. Ja kütusepumpa oli vaja, väga lihtne, kütusesüsteem, vajutasin liiga palju, kütusepump ja siin pakub siis erinevad asjad nüüd selle kütusesüsteemi lahendusena. Et seda mootorit on ka vanema tüübil nii-öelda, millel on mehaaniline pump siis. Aga sellel autol on 2 pumpa tegelikult, üks on põhja all ja teine on paagis ja need on ka erinevad, seda tuleb teada ja siit saab juba valida vastavalt hinna, toote, kvaliteedi suhtelt neid kütusepumpasid. Et midagi keerulist ei ole, ma valisin siit ühe välja ja tegelikult siin on veel lisamenüü rivi ka olemas, näiteks kui sa tahadki saada kvaliteetseid hinnakvaliteedi suhtelt, näitab sulle pumpasid või sa tahadki saada premium brändi, mis on nii-öelda siis tuntud brändid. Et saad valida ja sorteerida ja filtreerida. Ja siis läheb ostukorvi ja ostukorvis oleneb siis summast, mis teil on seal. Kui teil on summa üle 50 euro, siis saate kasutada sooduskoodi Vampiro 50 ja kui on summa üle 100 euro, saate kasutada Vampiro 100 koodi. Siis saate vastavalt soodustust kas 5 eurot või 10 eurot ja suuremate tellimuste puhul, mis on üle 50 euro juba on saatmine minu teada ka mingitel perioodidel tasuta täitsa. Nii et kõik lingid leiab alt. Trodo.ee, minge shoppama endale igasuguseid asju autole. Kütus voolas ka kõik välja. Ilmselt sealt vahepaagist.
käisin tõin terminalist SOS 5 liitrit. Natuke ägedad kanistrid. Mis sa tõid? Diislit. Natuke ägedad kanistrid meil on. Headest aegadest jäänud. 98 ikka. Hakkab niimoodi edasi käima, et halb. Laulma. Pane kõik sisse. Vaat, pump, õhk sees, vaata. Praimime nad. Sa pole nii vanas otsi istudki. Olen ikka. no mis see on? Mis su käes on juba? Ma ei tea. Why cheap Volkswagen they said? See on Bossi mingi monomotroonik, mingisugune esimene sissepitsesüsteem või? Yes. Monomähki on, siit tuleb kütust, aga tänasel päeval meil ei tule kütust siit. Nagu näha, see on äkki midagi on seal umbes jälle, nagu kõigi asjadega siin on. Nõel ei liigu. See on see, kui autod seisavad. Jäävad kinni asjad. Nüüd tuleb hakata mängima jälle, nagu see pumbaga tegime, kus neil on lootust või ei ole. Kas ma selle saame tööle? Mis sul on siit? Pluss miinus siit keskelt oli vist. No, Boschi aku on meil alati see katsetamiseks. Ärge kodus seda järgi tehku. Ja aku garantii koha peal. Võtta ära kopata jah. Lõpp tööle. Ei ole võimalik. Nüüd lase siit seda ED40 või mingit seda, õiget seda. Endi kvaliteet. Õigest august. Oota, mul läks. Teine on see, mis peale on. Äkki pritsib teises ka meie kaameriga kaugel. Vaata, kus monopritse töötab. No nüüd see pill. Nägite või? Näitan veel teile. How monopritse works. No töötab. Aitäh. Viskab peale tagasi käima. Ühe asja saimegi kordi lõpuks. Pane käima see pill. Ma olen kaugemal. Mis autkama? Tule kustutis jah. Noh. Viis piksne. Ei ole kõige hullem. Kuidas käib? Ilusti käib, jah? Kääbliga välja! Nii head tegelikult on näinud. Osak Ratas tahtis ringi käia, aga siis mõtsustus, et ei, ma Teeme parem, see on kergem. No ikka hingeldab. Torud on umbes. Ei, mul hästi käib edasi. Pop the hood. Isegi sooja tuleb tukku. Kõik piks on sisse tõttu. On jah. No natuke hingeldab. Äkki siin on vaja mingit diagnosti teha. Midagi peksab üle äkki või? Pesime seda ka. Äkki üks see lööb üle, üks küünal. Jah. Tahab keegi käega katsuda. Jätad sai siin veel natuke nokitud ja tegelikult valmis ta oligi ja auto töötas ja särki-värki. Et paljud siin ütlevad jälle, et kurat, nii hea auto oli, et oleks tahtnud ära osta, et ma ei tea, kas me peame siis episoodide sarja hakkama natuke ümber tegema, et me näitame autot ära, alustame mingi tööga ja siis tuleb see lõpuepisood, siis inimesed huvi korral saab ühendust võtta. Aga tegelikult, kes meid jälgivad Instagramis, siis postiti sinna ülesse eelnevalt, et auto on siuke olemas, kellel huvi võib kirjutada. Keegi huvi ei tundnud ja lõpuks see auto väga ise hinda ei osanud panna, läks ta oksjonile. Oksjon sai läbi ja auto siis müügihinnaks tuli ümmarguselt 300 €. Kulutused olid, nagu te nägite video jooksul, mis siin oli, et oksjonitasu tuleb nüüd juurde 9,90, see on miinimumtasu selle summa pealt siis ja massive kasum jälle 38,83 €. Ja see teeb vaba rahaks siis 5229,38 €.
Noh, väike edasiminek, hästi palju tööd jälle, ootused olid suuremad, sellepärast toorik tundus nagu hea, aga kuna me talle ülevaatust ei teinud ja nii asju, siis ilmselt on seda keeruline niisugust autot müüa siin automaksu eel ja kõik, et inimesed pigem tahavad vabaneda nendest vanadest autodest, mitte neid juurde soetada, nii et ajastus oli kehva jälle. Aga sellised seiklused, et me oleme ikkagi summaga juba jõudnud täna sinna, et me saame välja murda ennast nendest vanadest seisma jäänud autodest, et Karel ühe lolluse tuleviku veel teeb, võin siin ette ära öelda, ja edasi proovime ikkagi juba liikuda kaasaegsete autode ja ägedamate mudelitega. Nii et pange ikka like, subscribe, kommenteerige ja juba varsti näeme uute tekemistega. Ciao!